con la obra Dulce Vidas, María Danza Paraguaya presenta.